PM Fasal Bima Yojna haibdi Pradhan Mantri gi mahi marung da piba insurance ki thausil haibasi lawmi sing da piba akhanaba kana hanaba gi thorang amani lawmi na mahi marung chana ba chinjak puthoktragadi aikhoi gi chana ba leiroi adubu bharat ki lawmi sing da khudong chada ba kaya amani toina thokli law uramdai da nong churaktaba law uraba matung da isaw tholokpa law khawramdai da isaw na manghan khiba lobuk da til kang hena tarakpana singba awaba phibam kayana lawmi gi sathok hantan badan natana saningai leitabagi awaba mayok naba itattatana thokli masagi law leijadaba migi law uruba kanguna amuka hen awaba nangi lawmi bu hinghandaba yade yokhatnaba hotnadaba yade masina maram oiraga Pradhan Mantri gi mahi marungi insurance ki thoksil asi semlakpani imung amada narakpa matamda layeng bangamnaba PM health card pibagumna PM Fasal Bima Yojna asisu insurance company bank kendagi law singu loisang Ministry of Civil Aviation amadi Raija amasung Union Territory sing yauna punna paikhatkadaba thorang amani hojikti Bharat su sel thadok thajin natraga pot laithok lesin da digital transfer ayamba tongnare thabok khudingmakta digitize tawre haibe yai mahi marongi insurance ki thoksil asidasu digital platform sijinari chawkhraba Bharat laibak asigi yamkhraba miyam asigi sanaba puthokliba lawmi singi masingchu yami lawphomchu yami haibo pumna masi digital portal amada thagatlaga thami aduna masisu araiba thabak amadi natri Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna asi ing sok lising ani tara tarukta hokdokhibani pandamdi law ujariba lawmi singda mateng pangba haibasini law singugi pothok pothokpada mateng pangnaba mahi marungi insurance piba ngamnaba akhanaba thauchilni haiba thauchil asi Bharat ki Rajya amadi Union Territory sing ayamada sana hale lawrok tara taruk lomda sana hankhre kendagi law singu amadi lawmi gi yaifanaba silliba ministry na thauchil asi he nakana hanaba manung mapan phawna uhannaba amadi masa matomta pangthok janaba silli lising ani tara taruktagi hauragasu thausil asi ningthijina yangsillaga thijilliba kayagi wa taraga ingchok lising ani tara nipalgi October amadagi chapchana satnaba hauki makhata na amuk thau phajana pangthoknaba lising ani kulgi kharip lawroktagi nauna mapangan kangkhat hanki Raija amadi Union Territory singi mihut sing yauraga lising ani kundagi lising ani kuni thoi phawda satharakhiba sing kupna khanaduna hena phajana pangthoknaba lepnaki aduna lising ani kulhumdagi kharip lawroktagi hauraga ingadaba pathap singdu chatnanaba lepki thausilasi lawmida ichau ikang nonglei nungsit amadi lena singbana mahi marong thaiba sing manghan tahanbadagi kannaba selgi tengbang pinaba hotnabani makhata na law unningaba makhoigi sentok hantadanaba sinba thorangni satellite piba mami drone sijinadana karam balokphomda kaya yamna sokba kaya sathina sokba haibagi mami lawraga portal da thagat kadabani masigidama kendragi lengakna National Crop Insurance Portal ama semle lising ani tara nipal digi hauna sijinarakli lawmi singdugi lamgi pata makhoigi maming Aadhaar number mobile number na chingba thagat kadabani pumnamak digital platform asida thagat laba matungda stakeholder khudingmakna portal asida changba data thagatpa amadi apamba ipau load tawbada yahalli adunani masa matomta mathau tawjaba platform ama oi haibasi Kendra awang nongpok Raija singi oina thausil asigi makhada sahi khudingi pinanaba lupa koti lisinga masamri khaktuna thami adubu lupa koti nipalomdegi hena seasonti haibagi report phangi Manipur, Mizoram, Nagaland amadi Arunachal Pradesh ta hairibar Pradhan Mantri Fasal Bima Yojna asi chatnadi hairi maramdi Raija gi lengak singna makhogi share subsidy pidaba amadi insurance company singna sel thadabagi thawai yaudabana Raija sing asida thausil asi chatnadabani hairi amaromda masida yamna thawai yauriba Raija singdi Maharashtra, Karnataka amasung Haryana da thausil asi kanna paikhatli aduga Bihar, Telangana Andhra Pradesh, Jharkhand, West Bengal amadi Gujarat su selgi khudong chadaba laibadagi tokre kendra lengak nadi awang nongpok Jammu Kashmir amadi Himachal Pradesh ki oina Raija gi premium share gi sada marifudara pigani hai adubu masi Raija pumnamak nadi pangthokpa ngamnadri